Oke geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geng. Video kali ini kita mau ngecamp ya geng, di gubuk ini geng. Oke, ikuti video kita ya geng. Oke geng, kita pasang ya geng ya. Terpal apa padi? Terus geng, inilah dalamnya ya geng ya. Udah sekawan udah tidur aja ya, udah tidurnya. Nah, main lagi nggak malam kita ya beng. Pan, di depan yang anu. Hah? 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 Di depan yang anu. Aduh. Jangan gitu ya kali. Buat tempat main gitu udah. Bang nih. Rio dulu, bentar nih. Kan. Man. Cepet. Geng, baca doa dulu ya geng ya. Baca doa dimulai. Amin. Geng. Tunggu apa sini? Berat. Mantap kan? Jamur di mana? Enak aja, Bro. Siapa nih? Prajos. Tadi nggak dikit loh. Setengah nggak ada.
padahal geng. Harga mati. Oke geng, kita cemil-cemilan dulu ya. Kita di sini cuma berdua ya, sama si kawan mainan tadi ya geng. Karena si kawan yang tadi udah pulang, benceng deh geng. Kopi lagi. Lihat. Orang nyemil-nyemil lah. Ini aja tengah. Tanpa minumnya lah. Oke geng, kita makan dulu ya geng. Cemilan kita, cemilan nabati. Nggak di endorse. Celup. Kayak apa ini geng? Channel geng. Wih. Apa kayaknya soalnya? Sebelumnya sorry ya geng, karena kita jarang upload. Lagi apa? Banyak urusan. Gila buat layangan kita geng. Mungkin kita mau konten buat layangan. Gimana menurut kalian? Remuk enggak geng. Geng, jam berapa ya geng? Jam berapa nih? Jam 2 geng. Udah ngantuk ali geng. Mau tidur duluan ya geng ya.
Nan, bangun mas Nan. Kasihan nak belum tidur. Dan belum tidur lagi. Jam 10. Belum lewat 7. Waduh. Dah jam 10 lewat 7 lah. Lul. Hah? Duluan? Siang guys. Pukul lah. Subuh ya guys. Geng, udah pagi geng. Nan, bangun Nan. Duluan aja ya. Guys, keluar kita guys. Dia masih ngantuk.